camino para restaurar la paz del mundo es largo, pero cada paso acerca a nuestro protagonista un poco más a su destino. El camino para restaurar la paz del mundo es largo, pero cada paso acerca a nuestro protagonista un poco más a su destino. Nada, me toca cortarlo. El camino para restaurar la paz del mundo es largo, pero cada paso acerca a nuestro protagonista un poco más a su destino.